Hello and welcome back to the Thari Podcast. Aja iwui episode li rāzangmi kahaiya Soreiphung Jajo, a hi Tangkhulwui upcoming artist akhana. Ina invite kasā atamli mathān tutupai eina rāzangkhamiwui vang ningshi kachung phongshokda lei. So please, let's welcome Soreiphung Jajo. Hi, Soreiphung. Hi. Ringphāda lei, eh? Ringphāda lei. Athari Podcast li rākazang kathāda feel sāda lei? Thāda ringphānai, thāda ameila chākha ningshi, thāda ningli ya. Okay. Ningshire. Nawui sākhamei self introduction mamipaira? Ili Soreiphung Jajo. Okay. I Mawaiwuina. Thāda arui laa teomeikha thāda sāda lei. Okay, great. Kalikha singer mang sāsākha, aruirui hina khi sāsāmara? Sipai zangngaila paida. Sipai, Indian Army. Sipai. Thāda khalei lei sipai kazangngai ma. Shimkhurwui pressure leila? Ishāvā sipaina wo. Oh, okay. Chieina thāda anala thāda zangsakngai. Oh, okay. Interesting. Kasāngkharei ramli pamka, maningkhava Imphalli thāda kasāngkharei pamka, kathā nawui nganui kachāngwui mirin? Mai thāda half half na. Okay, 50-50. Ramli tangkhai, Imphalli kapam kashida ya. Mai. Nganuilaga kathāda nana rilāk eina music li kathāda interest khuihao? Arui Justin Long, athumwui stage performance thāda yanglaga, thāda ningyāng ungnai wo. Okay. Athumwui active kasā, thāda kathā hāngli athumwui, thāda yaruinala theilei re. Ma, ma. Justin Bieber ya? Chithāwui yanglaga, thāda ningyāng khaung chi ningli rātai wo. Chithāda ningli chithāda sāngai akha ya. Chithāda rākta chithāwui eina thāda rai. Okay, influence chi ya. Active sā athum khikhala energetic sāhao. Laga thāda global icon ni athum ya. Okay, interesting. Kaji shimkhurna, thāda appreciate sāla shimkhurna nali thāda katomngai rere wai na katomla? Athumla journey chi mathei mo. Chieina age masālawei. Chithāva thāda lei, haophok atam ya. Thāda mai Tangkhulwuiva kathā rilei, kathāng chilei. Thāda china ringpai kaji maningakha hithālaga chiwui pressure kathā lei, kha aruiva thāda support sāi aruiva. Okay. Haophok thar atamli va thāda. National atam, haophok atam chi. Chi atamli ashim sālawei kajiva thāda lei. Okay. Mikumo mirinli click kaho akha leiwo. Atam. Ithum hina, hina, zingkum hirang kali machila. Thāda nawui ningli jirakha ya, wuklungli thāda tikta click akha rākada. Chiwui eina ithumna pheikar chi karphok china jila ya. Khi atamli nawui mirinli chikathā click chi samphangda lei? Real, thāda na khalatta self realization, thāda nana machut kakhui, nana phap tākakhui, theising kakhui atam, khi atamli na jira? Nana laa sāphok khangaiwui journey. I 12 kavailaga chiwui eina athang hāngkahai thāda Justin Long chi ya. Thāda yanglaga athumwui performance thā, laa kathā chi khanganā eina thāda ningva chi, ach, hithāda athumwui thāda sāngaiwei, kachiwui ningva chi. Thāda chiwui eina rākta chithāda sāiwei. Athumwui sākathei chili yanglaga chiwui kakahao, kakahao feeling sāda chi. Chiwui eina thāda rākta. Soreiphungwui laawui ngachaili, nawui laa, nana kapikahai, nana sākahaiwui ngachaili, yaruiwui favorite laa hi, highest view hi, kajiva nang sāra? Wuklungwui Akhava. Wuklungwui Akhava. Laa hi nana kakapina? Ina kakapi. Laa phorla nana kasangna? Okay, music hila nana lengkakhui kasā ka? Tune eina lyrics mangna ina semshok yangla. Okay. Music pava Ojā William. Awuili ana music tongda sangmi. Okay, great. Laa chida verse nao akha masāmipaira, yangda khalei viewers bingwui vang, nganāda khaleibingwui vang. Thāda matek ya. Mai khikha mathāmana. Verse akha sāmilu, maningakha nana chorus sāngaila chila miyai. Thāda nawui choice na thāda. Live concert na da phaninghaosai. Nawui otsakli yangda ringphā kashap china, nali kaphaning kachotla malaishapa. Hi akha leikashi nana matheimiakha, leishat khamachiva mangahāraluimara. Wuklungwui Akhava nana ngasāmiakha, khavāt maleiluimara mirin hi. Nawui khanima wuklung ili chishinmilu. Nawui changlāk kahai wuklung china ho, nawui vang eina khuina, iwui shimkhurli kakapik, nali leikashiwui vang kho, mina ili khamashā. Saikora hi khangaoka nawui ming shingda. Wow. Ningshi kazang kataire. Khararchan leila, laa hiwui khanukli? Laa hi, thāda laa kaikhava, thāda kaphaning makaila, kaireklaga kapilangva. Okay. Thāda ning sāchireklaga kapilangva. Laa hiva hila, thāda chinai chiva, laa, mirinwui khilava maningne. Khava thāda ngasotnaobingwui, thāda mikumowui ngasotnao share sākhangarok, chithāwui nala rāta, thāda iwui experience va maningne, thāda ngasotnaowui, kala yaruiwui thāda ningpa chi, thāda phaninglaga, chiwui type eina thāda kapikashok lyrics. Athumwui mirinli shokkahai, athumwui khararchan chi nganālaga chili base sālaga kapikashok laana chila. Mai. Laga chi atam chili na hi Imphalli tamsāka, lairik tamsāka, maningakha? I chili 12 kavailaga. Okay. Imphalli kupsangla, 12 hi? Senapatili. Senapati district li. Okay. Chiwui eina thāda home ne. Okay. Laga chi Imphal studio li tāsāka, maningakha Senapati studio li sāpapa? Chiva chi first li iwui laa first pa chi Agape Studio da. Agape Studio. Ma, ma. Hiwui khila. Khongnang karak ne. Chiwui limli. Oh, okay. Phai. Singing lesson kathā khuikahai leila? Chiva maleimane kha makaphā chi ningakha. Akha thāda atam mamikharar. Thāda, ai, next li sāsāve, next li sāsāve da, arui thāda mathangvali sānaosai da. Chithāda vāshunghai. Okay. Next year kathāva machukda leila? Machukda lei. Thāda Manipur alung hili? Ma. Okay, great. Highest view hi laa kachiva leilei, aruirui? Highest view leishi mahunglaga. Leishi mahunglaga. Okay. Laa hi nana khalengla? Nana kakapi kasāla? Laa pa hi ina maimane arui ishāwo. Ishāwo. Okay. Wungnaosang, Asang Bosco da ya. Leiye. Chila mawaiwui eina? Iramwui eina. Okay. Chiva chi ana leishilāk eina khami laane. Okay. Da na sālu, mathāda sālu da ya. Ina chi awui mangā einala, alila tarākha ningshiye. Da verse akha nam sāmipaira. Nganā sāthaosi. Sā. Verse akha last wui skila sāmiya. Khi mathāmane, mayai. Zingkum hi rankha leikashi maungshung. Khichan khipao kashāvang eina sāngarum kahai khipāna sākhaimi haokhala. Hithāda rāshokra da maphaningsāma. Ningkachāng hupda mavāshungrarmana ini. Hithāda ikhayon masāngasakalu. Ini samphang kharewui chi eina vaihaorala. Wow. Ningshihaire, ningshihaire. Mathāye, mathāye. Phaptālei, khiwuivang eina yaruina nganāda khalei chi. Laa hi pai huila, pori hi nana sangkhuila? Maningne, thāda tune lyrics full awona kasangne. Okay. Thāda nava hina vocal eina, master vocal va hina kasangna vocal kaji le. Mangne ina kasang ya. Okay. Arui shokrāda khalei Tangkhul khanuithotbingwui ngachaili nala singer akha sāda zatda khaleine. Nana laa masāphokranglaga, nawui kachihān Tangkhul music industry li, thāda nawui kachihān hina kaji leisāla? Leiye. Thāda Tangkhulwui artist thāda khararnaobing ya. Athumna sāhailaga, kajiva va laa thāda sāzatdo mo. Stage perform kasā, thāda khakhali kazatwui chikathāwui. Thāda chikathā yangakha toilāk eina thāda kazat chikathā theilaga income hi achik tarā samphangmarao. Hiva ringphāra kajiwui ning chi. Okay. Thāda tarākha rātāye. Khava athum themla sāda khaleina da. Kha ithum pānava mathemla thāda ningpa mangli ot sālaga chithāmraowe kaji. Arui thāda chiwui industry li rākazang einava thāda saklākve. Ngateihai ni sai. Thāda mathem masāthei kava. Chila smong damre. Okay. Ot khanā hiva thāda katang makhangvai process akhana da ya. Tangkhul music industry li zatda khalei khararnaobing arui Guru Ruby Mashangvalong, thāda Amei Thangwui Solong, athum thāda kasāng kharei ma athumliva program, any event li thāda zatda lei. Chieina athumwui earning, athumwui, athumna phaida khalei, athumna samphangda khalei opportunity chila, ya, chiva chila teomeikhava khangateiva leivali sāra. Arui hāngsa jiakha Manipur lunglila ithum Tangkhulwui mangla shānsa jilala event kathā hi kakup mangavāmana jila. So, iwui wish na, chikathā stage chila chungmeida samphang samphang sāranu. Opportunity mathākhamei chila samphangranu kaji thāda wish sāngaina. Sure. Okay. Thāda chikathā china maram sāda thāda nali arui makhanāmara i masāramrao ni thāda ningsui kathā leila? Ramnao singla iwui laa athumna thāda teomeikha thāda nganāngailala, iwui mangāli manganā khaleng, chikathā khalei wo. Okay. Thāda kathā chiwang lei chi matheimana, athumwui ning ichāwui ning chiwang ya. Mashunga. Thāda rāhaira, kachiwui akha, thāda ningli kaching khalei kha, kathā khalei chiva matheimana kha, iwui mangāli thāda manganā leng chi. Thāda mastake ngai kha, chiva matheimana ya. Thāda akha lei wo, haophok tam chi. Khangathumwui raina. Ithum mikumo katongkha haokaphok phase liva thāda struggle va sāsāra teomeikhava. Ithumna kaphaningliva, ithumna thāda struggle sāda khalei chi mi kateili ngatamyangkhava compare sākhava, ithumna struggle sākahai chi khikha maningmana chi leira. Kha, teowui haokakhai chi maleimana jila struggle chiva hiva. Haophok thartharli katongkha khipākha popular masāmana, haophok thartharli mi katongkhana thāda ningchāngser machi phalungmana kha, hotnā mamān, mathākhamei chi sāmamān, maningla, ungtākhamei chi thāda sāmamān, practice sāmamān jiakhava, chili thāda yaruina ningkachāng satisfaction chi chikathāwui eina kharāna jila. Chieina thāda aruila thāda rārāda khalei mirin, ithum ringvāki kaji mirinli sāpaila kachungkha leifare. So, give up masāsei, maningmana ya. Mikumo sāhaoda marakkhaliya, aiya, tangkhaina phāmei kaji maide, kajiwui ning. Da marakkhaliya, aiya, sālākra kajiwui ning. Da khaniniva rātamana. Khava ina sāra kajiwui ning eina sāhaida. Da chiva give up masāmara thāda, thāda hotkhanā zanga. Okay. Hotkhanā kaho hiya, mangasāmpaila matangpaila maningla. Minava themda sādalei, ina mahotnāla thāda, aruiwui standard thāda ngaraicha eina pamhaiakha chiya mashok, hotkhanāva kazangra ma. Mashung. Mikumo ithum hi, ithumna khikhi kasā atamli, thāda laa kasā mang maningmana, thāda mikumo hiya thāda atam kachivali thāda ithumli khangazek yang, thāda tuisui tuipai khamatei kathāva thāda leisermana jila. Nawui journey li, ya, as a Tangkhul artist akha sāda, nali thāda mina khamashat, kachipat, thāda ramnaona or nawui khongnainaona, katei kateina, nawui mirinli chikathā thāda ningsuida khavai apong chikathā experience masamphanghaira? Leiya, da chiva thāda khida, yaruiwuili just masālala, thāda iram mangli chilala yang, ramnao manglala, thāda yangshi, thāda makatongngai, ai, khi shokra khala kachang, thāda chikathāwui ning, thāda tarākha leiva, chikathāva. Khava chili ina akachang sālaga ning teohao khila athumna sāhaida tangngaini chiya iwui process khila zatvāki kaji manga hi stuck sāhaowa. Chida iva thāda phaninghaomanava, thāda, morei makhalei, Vare eina tangda mi tarākhana yangshida leili. Khava ithumva thāda khayon khamāng tarā sāhailei. Chikathāwui phaninghailaga thāda seihā sāhaomanava. Hāngsei jiakhava, nali subscriber la tarākha leilei. I think, ina khayang chi, aya kakhala khayang chi thing chiko, right? 9,000 something subscriber ya. Oshi chunglāk haira ya, subscriber hāngsei jiakhava. Mi thing chiko hi kapai maningmana. Da mi thing chikona nali katomda leiya. Ya, nali leishida leiya, nawui laa nganāmida leiya. And then nali 50-50 na jaoli ya, nada. Kasā katongali kaphā china hangphangā kha chakshi chila hangphangā papamra, chida. Kaphā sālala thāda ngachek, makaphā sālala ngachek, thāda leiwo. Leiya, leiya, mashunga. Mikumo aruihon atamli ya thāda, kaphā tharā sāhaiakha, chiwui ngachai chili thāda apānao chi tangkhai. Zakkashi kateonao, tangkhainao manglala zangkhava. Mikumo hi chipa chi pick sāngaimei la. Laga chipa chi thāda spread sāngaimei chila. Mai. Thāda hi atamna khuikarān mikumona mang mi ithumna sākhuimangna maningmana. Thāda trend zatda khalei thāda. Chikathāwui trend zatda khalei thāda, akhala leida khalei no atam hi ya. Chithāhaokida, mashungai, mayāngai, thāda ithum Vareshi thāda ngazanlāk kahai sālala, seihā sākahai, nali ningching reikahai samphang chi, thāda mathāi chipa chi, thāda. Soreiphungna total sākahai laa hi kayākhana jira? Tharāva kai? Tharā. Katonga chi YouTube li zangserla? Ma, YouTube li zange. Okay. Audio mang ka maningakha music video eina ngasoda? Chungkhameina audio mangne. Okay. Thāda music video makasang hina khi, khiwui vang eina jira? Khare, haophok atam khare, sākathar atam chi thāda, trial la sāmo. Chida thāda audio kathā mangli sang, chieina thāda sāmamān experience chi leimamān, thāda laa hi thāda iwui kaphaningli jiko, laa hi katonga thāda, video eina nampaisham chimno, iwui kaphaningli. Okay. Thāda mai, thāda pamlaga sāsei jiakhava chi thāda sāpaisham dala. Kha va thāda teomeikha story zanglaga sāsei jiakhava pharak katāla leiwo. Pharak khalei ya. Laa kaikai kathāda match up masākapai. Music video eina. Okay. Thuikahai atamli, Soreiphungna perform sākahai, live perform sākahaiwui ngachaili. Thāda nana ningyāng ungmeikap kaji, leishimeikap kaji, nawui memory. Chikathā malei atam? Leiye, ajakumwui kida TAKL Sport wui chi. Chili ila aksida perform sāiwo. Okay. Thāda athang ina hāngngai thāla Justin Long wui, athumwui perform sā chi. Ma, ma, ma. Kha athumwuina laa khila ngateihao. Ithumwuina vibes ngateilihao chida athumwui thāda vam sātheimane. Ma, ma. Kha va thāda iwui kashap, iwui sākathei ya. Thāda enjoy sāye, thāda crowd bingnala leishimida, athumnala katom khami eina, thāda support sāmiwo. Athumna ina sāakha athumnala thāda sāngachon. Okay. Chikathāwui feeling khila feel sā chi. Thāda ringphāye. Thāda yaruina cheer sākhami, ya, crowd na nali thāda khikhala sākhangachon chi. Mai. Okay, phāye. Tangkhul artist akha sāda nana pheida khalei, nana samphangda khalei pheisā, ya? Hi khiwui eina kharāna jira? Yaruina leishikhami manga eina, thāda YouTube wui einala teomeikha samphange. Okay. Kha chungkhameiva shimkhurna ngaranmi thāda. Okay. Iwui darkar kasā ya. Thāda kapoli shimkhurna thāda ngaranmimane. YouTube wui eina teomeikha thāda sam. Okay. Okay. Thāda teomeikha yangda khalei, viewers bingwui vangla thāda nawui fans, nali follow sāda khaleibing, nawui teomeikha kaphā kashi, ya? Rapid fire question nei thāda nawui ningli rākatā, mamachuklala thāda phongser eina answer mipai, ya? Ai, ai. Inhāngne. Okay. Single or taken? Single ne ve. Single lāke. Mai. Makapikmane. Mai. Okay. Dream collaboration nana khipāli sāngaimeithui lei? Amei Kami na sāsi kathāda kaphaningva lei. Okay. Soreiphung hi ngathorwui mina jira ka ngayāwui mina jira? Ngayāwui mina ve. Ngayāwui mi lākla. Okay. Second hobby hi khikhala nawui? Gaming jira mai. Gaming ngachaili khi mamei ngareo? Thāda toilāk eina ML ngareowe. Mobile Legend. Mobile Legend. PUBG kathā mangareo? PUBG, toilāk eina mangareomane thāda. Marakali. Okay. Party or casual meeting? Casual meeting. One habit you need to stop immediately. Huida kapi jira. Live performance or studio recording? Studio. Studio. Okay. Process li leida khalei, namzatda khalei, recording sāda khalei chikathāla leila? Process hi arui Bruno Longshi ya. Okay. Aina sāngarumpai lei. Okay. Na iwui single la thāda leiye. Okay. Ma. Thāda singrānai lei, semai lei. Mai. Kathāwui lungli expect sāda lei ko chi. Ningshilāk haira aja Soreiphungwui kasā kapai kayākhava leisālapai, Imphal li pamda khalei, thāda inava matheimane, khikhala chiva matheimane, kha ina kaho atam chitharan nala thāda mayāngai reo, thāda ning mathāna thupaina, thāda rāzangkhami vang ningshilāk haira. Nawui mangā shong leida khalei, nana sāki kaji katonga chili thāda, nawui fans, nali follow sāda khaleibing, YouTube naoli, like eina subscribe sākhami mang maningla, kha I wish, thāda, wuklung tongda nali katonga reo eina katongkhami chi, chikathāwui, thāda, sokhami chila samkaphang sāranu chi thāda wish sāngaiya. Ningshilāk haira ko. Ningshilāk haira ko, bro. Okay.